Y'omogaka Richard Kebaso korwa ase ensemo y'Ekerenyo, ensemo ya Rangenyo, ekaunti ya Nyamira, nigo ere nobororo oboene obonene magega y'ogosiria eamate yabo y'abanto batano. Abanyarete koba bako barenge abanakwaya abanyarete koba bakobwatanigwa ase omobasekano bw'epaara, oyio oenegetie abanto batano abato gosiria obogima bwabo, ase abande bagendererete konyora obobwenia ase chinyagitari ao ao. Koreng'ana na Eileen Kemunto, oyio orenge omonyanyangi, nigo bono akoerera ng'a eamate eyio Nigo yachete buna ekwaya y'ogochia koenekia buna omoyega oye ngoikerana ore ase enchera engiya ase batomire ng'ora gochia ase chiamate chiabo. Amarieta nkorokwa Irene Kemunto, nigo amenyete Kakamega. Togatwara omoroberi bw'enyangi. Tokarora ng'a mbuya tonyare kwarika abaibori baito. Abaibori baito oyio ore Kebaso na Lea. Bono ekero enyangi rituko ri'enyangi riaika erio riare gochia koba tarehe kumi na inne, ekeene abaibori bagaaka esimi bagateba ngocha tore na ntori gocha intwe tweka, ngocha tore na ekwaya. Bagateba gaki mbuya mono. Naende bagateba abanto abange berure na abande baga batigaire inse. Tokabaarigania, tokabatebia karibu. Bono Esabato marogoba, bagachicha, tokabaarigania buya, tokarara, mambia tokaboka, tokaenda enyangi, eywo eywo yarenge enyangi yane. Moka momura ominto ogoakerwa esimi, ogotebiwa buna abanto. Nomaete omonto okorokwa iga na iga? Omonto okorokwa Jones Kebaso? Ng'a ee. Agateba oyio nomogaka one. Ng'a bono abanto aba bakorire ki? Banyorire accident embe. Abanto mbatano b'efamiri eye basirete, omogaka bw'omochie oyo na omong'ina oye, na momura omwabo, alafu na mokamomura omwabo, na omoigwa gocha omochie oyo nasirete bwoyeire ikonge. Ase ekanisa yaito ya Rangenyo bono etosiretie abanto nane, babete bagosira. Lakini ase achari eyio yabete, abanto basirete ikumi na moja, abande mbare nyagitari. Bono ogosaba gwaito nkori ng'a gaki abanto baminto, tosabere baria bare nyagitari, Nyasae akore ogwancha kwaye bagwene. Naende bono omosigo oyo nomonene gaki, serikali ase more, motobwatesie tonyare koenia abanchwa aba baminto basirire. banyare koba bagotimoka, naende tiga twegene ng'a ekero omosibakano oyo obete, Nyasaye noo arenge, bono naende Nyasaye nagenderere gotobwatia ase chingaki echi chia obokong'u ba. Nelson Ati Masira, aba basirire chikaseni chiane, bono tokoira ribaga rigoteba ng'a abanto bakoendia egari para, chintereba chikenyiti bagere ngaki eye yabeire ekrismasi naende ekoira abanto abange. Bono ogoancha kwa ense eye, chintereba chire chigari ng'ora egere, mogasukana gose noke. Ayande torayagokwana nkeri ng'a ase serikali etobwate ase gotokonya omosigo oyo obeire iga, ekiagera obeire omotogo na abanto be.